Aitäh, Sandor, nende sõnade eest. Ma usun, et need mõjusid innustavalt kolleegidele, ekskolleegidele, nõukogu liikmetelgi oli huvitav. Ja saalis on palju energeetikuid ja et meil ei tekiks liiga omavahel tunnet, siis ma ütlen kohe ära, et tegelikult me oleme otsesaates. Postimees Online teeb tänasest üritusest otseülekande. Ja vajadusel, kes tahab kasutada inglisekeelset tõlget, siis ka see võimalus on meil olemas. Nüüd ma annan hetke aega nendele, kes meie esimeses paneelis meie ette astuvad. Ja senikauaks vaatame ehk veel mõne pildi. Arusaamad energiajulgeolekust muutuvad. 10 aastat tagasi oli väga keeruline välismaalastele selgeks teha, miks on vaja odava Vene gaasi kõrval või isegi selle asemel Eestil ülal pidada küllaltki kulukat, järjest kallimaks minevat ja saastavat põlevkivienergeetikat. Nüüd on see iseenesest mõistetav ja seletada tuleb hoopis seda, et Eesti pealt näha suur energeetiline sõltuvus võib tegelikult olla palju väiksem, sõnab peaministri nõunik Maris Lauri. Aga mis on üldse energiasõltumatus ja mis on selle hind? Vastus sõltub sellest, kui pikalt me asjadele vaatame ning kuidas hindame riske. Praegune ühiskond aktsepteerib energiajulgeolekule tehtavaid kulutusi, kuid veel mõni aeg tagasi see nii ei olnud. Küsimus on kulutuste tasemes, ühtlasi aga riskihinnangutes. Kõrgem riskihinnang tähendab ju suuremat valmisolekut kulutada. Aga kui riskid ei realiseeru, kas siis me aktsepteerime tehtud kulutusi? Eesti Energia finantsdirektor Margus Kaasiku sõnul on Eesti valinud energeetilise sõltumatuse tee. See tähendab, et riigile kuuluv energiaettevõte peab tagama elektritootmisvõimsuse, mis katab vähemalt riigi kogutarbimise. Samas enamus energiaallikatest, millest sõltub Eesti majandus ja igapäevane heaolu, on teised. Näiteks vedelkütused, tahkekütused, gaas. Ainuüksi vedelkütuste tarbimine on Eestis poole suurem kui elektril. Eesti peab otsustama, kas meile on oluline muutuda energia puudujäägiga riigist energia ülejäägiga riigiks. See võimalus on meil igal juhul olemas. Omades energia ülejääki saame olla kindlad, et meie majandus ja inimesed ei kannata energia puuduse all ning energia on kätte saada mõistlike hindadega. Sel moel saab Eesti panustada ka Euroopa energiajulgeoleku eesmärkide täitmisesse ning omakorda annab väikesele riigile sõnajõudu Euroopa poliitikas. Nii, Maris, tere. Tere. Rõõm sind siin näha. Margus, tere sullegi. 10 aastat ei ole peaaegu näinud. Kõik, mis ma teadsin kunagi energeetikast, on ammu vananenud. Nii et vabandage minu rumalaid küsimusi. Ja ma loodan, et ka saalist, kui me oleme juba natuke ennast soojaks rääkinud, leidub inimestel mõtteid, mida nad tahaksid meiega jagada ja meie käest küsida. Aga Maris, külaline, sest kogu meie tänane päev on üles ehitatud nii, et minu paremal käel on keegi Eesti Energiast ja vasakul meie külaline. Maris on meie esimene külaline. Kas sa ütleksid meile, kui energiasõltumatus on oluline, siis sina ju oled raha inimene, numbrite inimene. Emotsioon ei ole sinu tööle omane, ei ole sinu asi. Kas see sõna oluline võib maksta ükskõik kui palju? Eks see siis selgub sellisel kriitilisel hetkel. See on umbes nii, nagu on jäälõhkujaga. Et soojadel talvedel me teda vaja ei lähe ja siis hakatakse ikkagi rääkima, et näete, seal on üks kulu, üks laev, mis seisab kai ääres, inimesed, kes on peal ja mitte midagi kasu ei too. Ja müüme ta parem maha ja kui vaja läheb, siis rendime. Ja siis tuleb see külm talv. Ja siis oleme kõik vihased, et miks pärast meil laeva ei ole. Ja veel hullem, ka nende käest, kelle trendida, tegelikult ei ole neid vabu laevu. Ja siis me maksame päris karmilt, eks. Et küll päris ammu, 2002 oli väga külm talv, mis hakkas oktoobri algusest ja lõppes vist kuskil aprilli lõpupoole. Sellel oli väga tugev majanduslik mõju, meil oli numbrid läksid ikka kõvasti allapoole. Nii et ma arvan, et kui me satuksime samasugusesse olukorda, näiteks mingi energia elemendiga, siis tagajärjed võivad olla veelgi hullemad, sest et noh, ütleme,
kui jääühendusi ei ole, siis me võime alati sõita kuskile mööda maad vedada, eks, ja mööda raudteed, siis aga kui energiat nagu ligi ei saa, siis ilmselt hakkab asi seisma jääma. Rääkimata sellest, et talvel oleks väga külm. Ma saan aru, et sa ei taha öelda meile ühtegi numbrit. Nii palju võiksime me maksta selle eest, et me oleksime täiesti energeetiliselt sõltumatud. Tead sa üldse reaalseks seda, et me võiksime seda olla mõistliku hinna eest? Võt, see ongi sama küsimus, et mis asi on mõistlik. Kohe küsime Marguse käest. Sellepärast, et nagu ma ütlesin, et hinnangu andmine sõltub ikkagi sellest punktist, kus me parasjagu oleme ja kuidas inimesed annavad, et ühe inimese jaoks on see väga normaalne, et me seda maksame, teise inimese jaoks ei ole. Ja see, kes saab nii-öelda sõnaõiguse avalikkuses, eks see kujundab siis avalikkuse arvamust selle üle, mis on mõistlik ja mis on mitte mõistlik. Praeguses konkreetses ajatunnis me ilmselt tunneme, et see on väga oluline. Ja seda ilmselt tunnevad meil lätlased ja leedukad ka, aga 10 aastat tagasi näiteks lätlased ei saanud sellest üldse mitte midagi aru, sest nendel oli väga kindel, et Eestist sai elektrit ja Leedust sai elektrit ja kaasi tuli ka Venemaalt hästi ludinal, nii et häda ei olnud, aga ma arvan, et need arvamused on nagu muutunud ja nad on ilmselt ka valmis maksma sellest rohkemat hinda kui 10 aastat tagasi. Lätlaste häda on ja jääb väiksemaks kui meil, sest nendel on need gaasimaardlad, gaasimahutid, kus nad saavad hoida ka meie gaasi ja hoiavadki. Aga Margus, sa ütlesid, et meie sõltuvusmäär oli 12%. Mis läheks maksma, kui sõltuvusmäär oleks 0? Ja mis tooks see sisse või kas tooks see sisse, kui ta oleks negatiivne? Sina tead. Kindlasti tean. Aga ütleme, kui me sellest energia sõltuvusmäärast räägime, ma arvan, siia taustaks oleks hea vaadata pilti, milline täna meil see energia sõltuvus on erinevate kütuste kaupa. Siin on graafikul nüüd välja toodud, et tõepoolest me täna Eestis valdavalt oleme rääkinud energia sõltumatusest elektrikontekstis ja selles on meil seis täna hea. Kas või seda vaates, et me täna reaalselt tõepoolest eksportime rohkem kui importime, Eesti on netoeksportöör. Teisest küljest ka me oleme investeerinud märkimisväärselt energiasõltumatusesse ja energia julgeolekusse nagu laiemalt, et need julgeolek ja sõltumatus päris üks sama asi ei ole. Kui me elektri näite võtame, siis ju mida me oleme teinud, me oleme ju ehitanud, praktiliselt nüüd valmis saanud selle Auvere elektrijaama, järgmisel aastal hakkab tööle. Võiks ühest küljest öelda, et see investeering oli seal 640 miljonit eurot, aga teises küljest ma arvan, ei olegi ühiskondlikult või maksumaksja vaates ju oluline vaadata nagu selle pilguga, et palju see investeering on. Kui see investeering isenäest ära tasub, siis see ei ole ju koormaks ühiskonnale. Ja ütleme näiteks selle konkreetse Auvere jaama näol, koormus ühiskonnal olid need tasutud CO2 koodid, mida riik oleks võinud muidu maha müüa ise ja saada selle tulu. Lisaks me oleme investeerinud, Eesti riigis on investeeritud merekaablitesse Soome, on investeeritud avarii elektrijaama Kiisal. Need on nüüd asjad, mis võrgutariifi kaudu on ühiskondlikud kulutused, et igaüks me maksame neid kulutusi kinni ja oleme pidanud mõistlikuks. Muudes pooltes, kui me vaatame tahkekütust täna, Eesti on ka reaalselt eksportiv riik, biomassi me tegelikult eksportime. Ja siis on meil gaas- ja vedelkütused, kus me oleme selgelt negatiivse bilansiga. Ja vaadates gaasi, siis ma arvan, seal meil väga kiireid lahendusi ei ole peale selle, et gaasitarbimist vähendada ja ma arvan, et see gaasitarbimine reaalselt ka väheneb ajas. Üks võimalus sõltuvust vähendada lihtne on see, et vähendada tarbimist. Ja kui me vaatame, mis gaasiga toimub, siis soojust on meil võimalik kokku hoida, kui see meie elamu fondis kokkuhoiupotentsiaali veel on. Plus me näeme ju ka seda trendi, kuidas biokütustega asendatakse gaasi. Ka see on täna reaalselt ise tasuv. Ja mõningatel juhtudel vajab väikest tuge. Et selles mõttes gaasiga, ma arvan, meil reaalselt me liigume seda teed, et me vähendame lihtsalt tarbimist, võimalik, et mingisuguse väikese ühiskondliku stiimuliga. Ja siis on meil need vedelkütused, kus ka tänaste turuhindade juures ju ehitada uusi õlitehaseid toota Eestis rohkem õli on ju isenesest tasuv. Seda teevad
täielikult nii-öelda eraomandis olevad investorid, seda teeme meie ja selle jaoks ei ole vaja mitte mingisugust riigi tuge. Et selles mõttes ma ütleks, et täna kuulas ka seda, mida Sandor Liive ees rääkis, mis see plaan on, kuidas nii-öelda suurendada energia sõltumatust eelkõige nii-öelda õli toodangut kasvatades, siis see valdavalt tuleb ühiskonnale nii öelda tasuta tegelikult, et seda kulu ei pea otseselt ühiskond kandma, pigem toob ta tulu on ju. Kas põlevkivi elekter tuleb ju ka, ta mahub ju ka ise turule ilma dotatsioonideta, ilma toetusteta, ta on samamoodi täiesti konkurentsivõimeline kütus? On küll, tänastes olemasolates elektrijaamades kahtlemata. Ma arvan, et uut põlevkivi elektrijaama ehitada tõenäoliselt oleks mõnevõrra kulukam, aga olemas olevad elektrijaamad muidugi mahuvad turule. Me täna ju toodame ja valdav osa ajast ju täisvõimsusel, et ega me ju ei toodaks, kui ta ära ei tasuks. Aha, sa tahad öelda, et kapitalikulu on nii palju suur, ütleme praeguste tehnoloogiate põhjal, et kui me ehitame uue tahkelkütusel töötava elektrijaama, siis see enam ei mahu Eesti turule, ei mahu siinsesse energiamiksi, ta jääb seisma. Ta ei pruugi seisma, et miks ta seisma jääb? Ei tea seisma. Ma arvan, kui me ehitame uue põlevkivi elektrijaama näiteks, mille kasutegur on suurem kui olemasolevatel elektrijaamadel, siis fakt on see, et ta ei jää seisma, et vastupidi, kui midagi üldse töötab, siis töötab see, sellepärast, et tema on kõige efektiivsem ja tema muutuvkulu on kõige väiksem. Aga investori tootlus võib jääda tagasihoidlikuks, mille tõttu see investorist ei tee seda otsust, et ehitada uus jaama. Sandor rääkis midagi sellest, et me võiksime saada kätte 2 korda rohkem energiat sellest põlevkivist, kui me saame kätte täna. Kas siis läheks meile põlevkivist saadud energiatooted 2 korda odavamaks? No mitte päris, ma arvan, see vaheraha, mis sealt vahel jääb, ongi see, mis aitab kinni maksta seda investeeringut, et ühiskond seda kinni maksma ei peaks. Aga nii ta on, et kui me täna ju vaatame seda, et me teeme elektri väga suures osas põlevkivist, ja tõepoolest, nagu öeldud, vanades blokkides kasuteguriga 30%, uuemates suudame 40% saada, ehk siis 60-70% energiast me ei suuda ära väärtustada seda kaudu. Kui me toodame õli meie selle uue Enefit-tehnoloogiaga, siis me selle õli tootmise käigus tekkiva põlevkivigaasi poolkoksi põletame samuti ära ja sealt tekkiva energiaga toodame veel lisa elektrit ja see kokkuvõttes toob tõepoolest selle kasuteguri nagu 70% peale. Ehk siis see energiasõltumatuse kasv isenest ei teki mitte sellest, et me hakkaksime rohkem põlevkivi kaevama, rohkem põlevkivi põletama, vaid tegelikult me kasutaksime seda põlevkivi olemasolevat mahtu efektiivsemalt. Ja see, ma arvan, on selles mõttes väga kasulik igat pidi kasvõi keskkonnavaates. See on keskkonnastrateegiate mõttes kindlasti väga oluline, et ei tule tõsta põlevkivi aastast kaevandamise mahtu. Maris, kui sa kuulad Margust, kui hea paistab põlevkivi energeetika tulevik, 4% SKT-st, see tundub, et võiks isegi olla kasvupotentsiaaliga. Jah, niimoodi kuulates täiesti loogiline jutt. Ja selles mõttes ei saa isegi vastu vajelda, aga see on puhtalt, ütleme, majanduslik aspekt asja juures, et kui asi töötab ja tasub ära, las ta siis tasub ennast ära, et laseme tal siis kasvada ja ei ole mõtet nagu nii-öelda keeldu ette panna, kui asi nii-öelda turumajanduslik toimib. Küsimus on alati sel hetkel, kui nii-öelda sõltuvuse, ütleme, see on niisugune sõltuvuse niisugune pehmem variant, et kas me lihtsalt tahame, kui meil ei ole selliseid poliitilisi riske või mingid muid ekstraordinaalseid riske, mis meie sõltuvuse ära võtavad ja seavad meid ühel hetkel olukorda, et meil ei ole elektrit või muid kütuseid. Et see on nagu teine aspekt, teine serv. Ütleme niimoodi, et lihtsalt ise toota endale, kui see on majanduslik mõtekas, siis jah, ta töötab nii-öelda bilansile, välispilansile hästi, ta töötab tõenäoliselt hästi hõivele ja nii edasi. Ja eks ütleme nii, et oma kapital, kodumaine kapital teenib tulu, et see on ka nagu teatud väärtus, eks ju, et kuhu jääb lisandväärtus. Aga selle juurde tulebki alati see küsimus, et millised on nii-öelda stabiilsusest tulenevad riskid. Ehk me jõuame ka lisaks siis nendele poliitilistele riskidele ja nii-öelda varustuskindluse riskidele, me jõuame lõpuks ka selle juurde, et
kas me tahame olla sõltuvusest ühest allikast. Et kui midagi järsku muutub. Leedukad panid Ignalina kinni, eks nad lootisid viimase hetkeni, et ehk pääseme, et ehk saab kauem. Ei saanud. Loota võib, et risk oli päris suur, aga nad lootsid seda ja nad said piirkonna kõige kallima elektri, nagu me teame, ja piirkonna kõige kallima gaasi seal juures. Ja sel hetkel, kui said selle LNG laeva kätte, kukkus ka gaasi hind. Et alati on ka see, et kas meil on kaks juhet, kolm juhet või on ainult üks juhe. Et ka selles on omad sõltumatuse riskid. Kodumaist nii-öelda ettevõtet on võib-olla lihtsam ka keerulistel aegadel nii-öelda südametunnistusele koputada, et olge nüüd tublid ja tootke ja kui häda käeseks, siis riik teeb järsku häda olukorras veel rauad lahti, et päästate meid asjast ära. Aga majanduslikult niisugust keerulistel olukordadel võib see hind olla vahetavalt päris karm. Millised on need riskid? Ma saan aru, et kui ütleme põlevkivi osakaal meie energiamiksis praegu on 20% põhiliselt elektrikaudu, me teda kasutame natuke suurem, vedelkütuste hõrra tegelikult vähe suurem. Et kui see tõuseb pooleni, siis ma saan aru, et tekib see oht, et energiamiks on liiga ühekülgne ja see on risk. Aga näed sa siin ka majanduslike riske, et kui Margus ütleb, et tasub ära, et neid ei tule mitte ühtegi ka mitte doteerida, eks ole, kõik on väga hästi ise tasu. Et mis need riskid siis on, et saavad sellisel juhul ju olla ainult poliitilised ja reguleerimisega seotud riskid? Et ma ei näe sellisel juhul ühtegi muud riski. See ongi see sama asja, et kui on kodumaine energiatootmine, et sellel on see asja, et ei teki selliseid... Ütleme, et need on parem kontrollida ja vältida neid riske, mis tekivad, ütleme, importitud energia puhul tihti peale. Eriti kui see importi allikas on selline, mida me ei ohja. Hästi. Et see on see sama küsimus, et me võime ju maagaasi kasutada, et väga paljud riigid kasutavad ja see on efektiivne loodust säästev viis. Küsimus on selles, et meil on ainult üks allikas, mida me ei saa täielikult kontrollida ja mida me tegelikult üldse ei saa kontrollida. Et kui me sellest nagu saame üle ja me peame ikkagi ausad olema, üks asi on selles, et me suudame praegu elektritki ise toota. Aga kas me suudame seda süsteemi ka stabiilsena hoida? Nii nagu mina olen aru saanud, see vajab meile siin seda suurt naabrit üldiselt kõrvale. On olemas veel üks risk. Me võime küll ise toota selles mõttes, me oleme sõltumad, aga seda ei ole. Vedelkütuse osas, see on ilmselt asi, milles me jääme mingil määral alati sõltuvaks välispoolsetest osadest, kas kunagi tuleb tehnoloogia, mis võimaldab loobuda vedelkütustest. Eks me näeme. Me peame unistama kaugelt. Püüame ikka hinnastada seda sõltumatust natukene, et kuna laua ümber on hetkel finantsistid, et lätlastel ei ole niigi paljukest seda sõltumatust ja just nimelt probleemid on elektrivarustusega, et mis teadupärast ei anna salvestada, järelikult on kõige karmim, kui sa pead ootamatult kompenseerima või ka mitte nii väga ootamatult, aga lihtsalt tipuaegadel kompenseerima elektrit. Sinu jaoks, Margus, on see raha taskus. Mida maksab lätlastele see, et nad ei ole niigi palju sõltumatud, kui meie seda oleme või leedulastele, kes samamoodi ju ei ole? Kui me vaatame, lihtne indikatsioon on ju turuhinnad. Vaatame seda, mis maksab elekter Eestis, mis ta maksab Lätis Leedus, kus nemad on märkimisväärselt rohkem Vene mõju all ja see Eesti-Läti piir ei lase nii palju läbi, et see Põhjamaade hind jõuaks 100% neile kohale poolata. Ja täna me ju näeme, et need hinnavahed on suuruselt 15 eurot megavattund kohati isegi rohkem keskmiselt usagi sealkandis. Kui me vaatame leedukad, tarbivad 10 teravitundi või natukene rohkem, siis me räägime ikkagi 150-200 miljonist eurost iga aasta, mida nad tegelikult ühiskondlikult maksavad rohkem, võrreldes sellega, mis nad peaks maksma ja võrreldes sellega, mida meie maksame elektrist. Seda on üsna palju, aga see on konkreetselt elektrinäide. Maris tõi selle gaasi näite, kus venelased sisuliselt, kas Gazprom,
sisuliselt ikkagi võtab ju meilt rohkem raha gaasi eest, kui ta võtab lääneriikidelt ja noh, ka sealt tuleb hinnavahe. Ma selle tõenäoliselt ei oska praegu lipikud külge panna nii kergesti, aga ka sealt tuleb päris märkimisel. Kas me teame, kas ta võtab leedulastelt, kelle puhul tegelikult ei ole vahet, nende elektrisõltuvus on gaasisõltuvus, see on üks ja see sama, see ka asendatav. Kas ta võtab nendelt veel rohkem? No, väidetavalt võtab, jah. No, väidetavalt võtab või siis noh, võttis selle hetke, kui nad selle LNG-ga saavad hakata ähvardama, et noh, saavad leedulased ühe malakamale juurde. Aga kõige kõrgem hind Euroopas Leedu gaasides. Et nüüd ta tuli märkimisväärselt alla, aga ma ei julge öelda, nüüd, nagu, kus skaalas see oli. Piisas ühest LNG-laevast selleks, et tuua alla gaasi hind Leedus. Nii vähem vaja teha mõnikord, et asjad läheksid hästi. Nii lihtne on maha magada neid võimalusi. Ja absoluutselt, no, kui me paneme need summad ju mingisuguse konteksti, on, et noh, näiteks Eesti, ütleme, et leedukad maksavad noh, näiteks 200-300 miljonit elektrist rohkem, kui nad võib-olla peaksid maksma või oleks nagu õiglane tänases turus maksta, siis noh, kui mõtleme, palju maksavad need elektriühendused Soome, noh, Estlink 1 ei maksa minust nagu väga palju rohkem kui 100 miljonit. Et selles mõttes, et see ühiskondlik kulu on väga suur. Sest et, noh, tuleb ka meeles pidada seda, et noh, soojusenergia, mis meie piirkonnas on väga oluline, siis see sõltub ju väga palju sellest, milline energialiik on kõige odavam. Et jah, olemasolevat nii-öelda küttesüsteemi ei ole noh, väga lihtne ja väga kiire ümber teha, aga uued valitakse ja tihti tehakse ümber ehitused ju selle peale, mis on antud hetkel kõige odavam. Et oli aeg, kus gaasitarbimine oli ju kodumajapidamistes väiksem, kui me räägime väiksematest piirkondadest ja jätame kõrvale siin Lasnamäe, mis oli, noh, on pikalt olnud gaasisõltuv. Et gaas oli mingil hetkel odavam ja siis inimesed investeerisid oma majad gaaside peale. Kui gaasihind tõuseb, siis hakatakse valima järgmist allikateks. No, nüüd on selge, et kütteõli on äärmiselt ebaefektiivne ja väga kulukas ja kallimaks läheb, on selge, et inimesed hakkavad otsima muud allikad sellele asemele. Eks, võib-olla siis osadel puhtkudel tuleb see gaas, eks. Aga kas, kui inimene hakkab mõtlema seda asja, et ta mõtlebki nagu lühiajaliselt, et praegu on see hetk, kus ma hoian kokku, ma teen oma kuluarvestused sellega, et see kütet jätkub noh, 10 aasta pärast ka, eks. Aga ma arvan, et päris paljud inimesed, kui hakkavad praegu mõtlema oma küttesüsteemidele, siis mõtlevad, et kas 10 aasta pärast on mul gaasi. Et ma kujutan ette, et sellised gaasi välistavad ja kütteõli välistavad süsteemid on praegu populaarsemad, eks. Et kas biomass ja noh, isegi elekter, mis võib-olla paljudele tundub endiselt väga kallis, võib olla ühel hetkel päris soodne kütte, noh, ütleme ka, ütleme, toetavaks süsteemiks. No, elektrikütted turustatakse meil ju tänapäeval õhksoojuspumpade, maasoojuspumpade, kõige muu sarnase nime all, et space'id, see on elektrikütte, eks ole, lihtsalt et, noh, see ongi see sama küsimus, et inimesed tegelikult arvutavad ja kui nad tunnevad näiteks sama, et elekter on turvaline ja ta, noh, ütleme, et on prognoositav, vähemalt mingis osas see hind, samas kui gaasi puhul on sul võib-olla hind ei ole prognoositav ja ka tarnimine ei ole prognoositav ja sul on see võimalus, et sa oled veebruari kuuses ja väljas on 30 graadi külma, eks, ja sa oled ilma gaasit, et ma arvan, et inimesed on hakanud selle peale palju rohkem mõtlema kui ütleme 3 aastat tagasi, kui see asi tundus noh, vähe tõenäoline. Noh, ütleme, mis puudutab noh, ütleme, soojust ja majade kütmist, siis seal noh, ma ütleksegi kõige parem kütte allikas on kivivill või klaasvill, selles mõttes soojustamine. Et no, noh, reaalselt ikkagi tuleks nagu rohkem kindlasti panna raha maja soojustamisse kui katlasse, et see kindlasti tasub ära ja siis on tulevikus vähem mured sellega, et kas on odavam gaas või biomass või elektri. Et ma arvan, et meil Eestis ka ikkagi järjest rohkem jõuame, siin on null energia või nulli lähedase energiabilansiga majade, nii et noh, see ei ole ju ulme täna, see on tegelikult kohati reaalsus, kohati natuke veel kallis, aga ma arvan, et juba üsna varsti me näeme seda, et täitsa normaalne on see, kui ongi null energia maja. Ka Sandor rääkis, et me võiksime järgjärgult suurendada ülitootmist põlevkivist ja milline on praegu Eesti Energia no selline strateegia selles osas, et ma saan aru, et tahetakse järjest investeerida, kuni nende Enefit masinate hulk on päris suur. Kuhuni sellega Eesti Energia strateegiline arenguplaan
et ta näeb, me võiksime jõuda ja mis ajaks, kui suur võiks olla see teie nägemuses valmis ehitatud õlitootmistehnoloogia Eestis, arvestades muidugi ka seda, et konkurendid ei maga, turg on vaba. Konkurendid ei maga ja konkurendid arendavad ennast edasi. Põhimõtteliselt meie täna ju näeme seda, et kasutada põlevkivi õlitootmises loob rohkem väärtust nii meile kui noh, riigile samamoodi. Kui elektrit tehes ja noh, mis meid täna ju takistab, on nii-öelda võimsus, õlitootmise võimsus, võimekus. Ja tänane plaan on noh, liikuda ju sammult edasi sinnamaale, et me suudame põhimõtteliselt kogu meie kätte antud põlevkivi pöörata õliks ja siis õli tootmise kaasproduktide kasutamise kaudu ka elektriks. Et see on me tänane plaan ja noh, reaalselt tähendaks noh, täna meil on 15 miljonit tonni kivi läheb elektrisse, et noh, see võiks, meil võiks olla võimekus ühel hetkel see 15 miljonit tonni ka õliks töödelda. Seda kindlasti ei juhtu homme, aga suurusjärgus 10-15 aastat perspektiiv on, ma arvan, see täiesti realistlik. No, ma usun, et see huvitab nii Marist kui kuulejad kui mind, et mis on need investeeringud, mis on selleks vaja teha, eks ole, sul on vaja neid Enefit seadmeid paigaldada, kas kõik ühte kohta, kas neid on odavam panna ühte kohta, noh, ümbritsev infrastruktuur, siis ei pea, selle peale ei pea kulutama. Mis saab sellest õlist, mis toodetakse? Selle me veame ju ikka välja, see autodel ei kõlba, et selle, või tuleb meil ehitada rafineerimistehas, kas see on ka otstarbekas ehitada Eestile enda oma rafineerimistehas? Ja kolmas suurem investeeringute blokk, mida ma sel juhul näen, on see, et kui kõik põlevkivi, mis on Eesti Energia kasutuses, läheb Enefiti masinatesse, siis on näljas Auvere ja Narva. Et mis on selles osas nägemus? Ei, nad ei ole näljas, aga sinna jõuame kohe. Et on aga täna me tõepoolest selle õli noh, valdavas osas eksportime. Et ta segatakse valdavalt mingisugustes muudesse raske kütteõli voogudesse ja sõidab siis ringi küll Euroopa poole, küll Aasia poole, et see on see, kuhu see õli täna läheb. Et reaalselt nii-öelda maailmaturg on see, kuhu me teda täna müüme. Rafineerimise poole pealt, noh, jah, ma arvan, et me jõuame varem või hiljem sinna, et Eestis kerkib rafineerimistehas või on olemas Euroopas mõni rafineerimistehas, mis valdav osa Eesti õlist ära rafineerib. Et sinna me suure tõenäosusega ühel hetkel jõuame. Kas no, siin täna piirkonnas on olemas mõni tehas, kes täna suudaks sellist volüümi hallata ja teha? No, tänane probleem meil pigem on selline, et meie volüümid on liiga väikesed, liiga harvad. Et selles rafineerimise äris need vood on ikka oluliselt suuremad. Et noh, see on ka üks põhjus, miks me täna ei ehita omale järeltootustest või me ei ole siien ehitanud, sest noh, nii väikene ei tasu kuidagi ennast ära. Aga tulevikus, kui need mahud kasvavad, siis ma arvan, see muutub täitsa reaalseks. Noh, täna, kui me vaatame lihtsalt turu hindade peale, siis noh, paraku lihtsalt selle nii-öelda raske kütteõli ja nende kergemate toodete bensiini, diisli hinnavahe ei ole nii suur, et ära tasuda seda investeeringut rafineerimistehasesse, aga varem või hiljem võib see nii juhtuda, et kergemad, paremad tooted muutuvad suhteliselt kallimaks ja siis see tasuvus ka tekib, plus need suuremad mahud. Aga noh, ikkagi ma arvan, mis on Eesti riigi poole pealt oluline minu arust on, noh, vaadata kõike see nii-öelda energia poole pealt, et noh, tõepoolest me ei pane seda rasket kütteõli täna autopaaki, et noh, kui paneksime, siis ei sõidaks auto. Aga kui me vaatame energiat, siis sisult ikkagi see toodetud õli kogus Eestis vastab laias laastus kogu Eesti diislikütuse vajadusele. No laias laastus mätsivad teineteist, mis on arvestatav kogus. No ikkagi väga arvestatav kogus. Ja noh, põhimõtteliselt, kui me ikkagi vaatame nafta maailmaturu hindu, noh, siis kütteõli hind, kergete toodete hind, bensiinid, diislid, nad on ju kõik otsapidi seotud selle sama noh, brendi naftaga või selle klassikalise naftaga. Üks saab väikese discounti, teise väikse preemiumis, on cracks, breedid on seal vahel. Et noh, nad on üksteises sõltuvuses. Et noh, see, kui me nii-öelda toodame ühte toodet, sellest nii-öelda naftatoodete paletist, siis jah, noh, see ei ole meil nii-öelda perfektne hedge teiste toodete vastu, aga ta on üsna lähedal sellele, et seetõttu ma ei näe seal nagu väga suurt häda seni, noh, ka seni, kuni meil ei ole veel seda rafineerimistehast olemas, aga ma arvan, et selle ettevalmistamise, väljatöötamisega noh, tasub tegeleda, see on väga pikk protsess, et sinna jõuda,
et meil on olemas see teadmine, võimekus arendada välja üks rafineerimistehas, aga no sinna ühel hetkel jõuame. Aga kui see kõik meil on olemas, siis mida sööb Auvere? Auvere sööb erinevaid tahkeid ja gaasilisi kütuseid, aga biomassi näiteks Auvere on ju võimeline kasutama 50% ulatuses biomassi ja kui hästi läheb, siis võiks isegi rohkem olla võimeline sööma. Ta temale samamoodi saab sisse lasta põlekivi gaasi, see võimekus on seal täna olemas ja saame hakata seda kasutama. Teiseks on olemas ka muid kaevandamise ja õlitootmise jääke, mida põhimõtteliselt saaks põletada, et eks seda vähem väärtuslik kütus on see, mis sinna sisse läheb ja mis, mille suhteliselt madalam hind hoiab ka selle jaama konkurentsivõime parema. Aga sellest räägi meile kindlasti pärast Raine, kuidas see Auvere jaam kõiki neid teisi kütuseid sööb. Aga sinu seisukohast on ju oluline see, et noh, millised on rahavood jaama sisse jaama välja, et kui kasutatakse biomassi, muid tootmisjäätmeid, et noh, milline on see mõju võrreldes praegusega ütleme, sellele energiale, mida me saame põlevkivist? No, kui me põlevkiviga võrdleme, siis noh, ütleme, et erinevad noh, nii-öelda kõrvaltootid ja jäägid, mida seal võiks põletada, on ikkagi odavamad kui põlevkivi olemuslikult. Müügis küll, aga nende saamine. No, tekivad ju põhimõtteliselt ise enesest, tähendab, et noh, ütleme, sa võid ju öelda, et mõningatel juhtudel, kui sa põletad ära midagi, mille ladestamine maksab, siis võid öelda, et selle kulu on lausa negatiivne. On ju. Põlevkivikaas, noh, iseenesest ka, kuniks tal ei ole mingit alternatiivset kasutust, noh, on ta ka mõnes mõttes, noh, sa võid ju võtta teda kui jäädet, mida sa pead ära põletama ja põletad selleks, et teha tast siis elektrit, sest noh, lihtsalt atmosfääris last või tohi, et kuniks me temast vesinikku või maagaasi ei tee, noh, see nii polegi ju tal muud kasutust ja tema on jääda alternatiiv, noh, pigem on tal nagu alternatiiv kulu, mille me ära hoiame, noh. Et noh, selles mõttes näed, see konkurentsivõime, ma arvan, on täiesti okei, aga muidugi, mida me peame vaatama, on seda kogu tööstus tervikuna, kogu kaevanduskulu, kogu õlitootmiskulu, kogu seda elektritootmiskulu, see tervikuna töötaks, see ei saa vaadata ainult seda ühte fragmenti seal. Maris, see kõlas väga hästi, termodünaamiliselt on kõik just kui tasakaalus, et põlevkivist võetakse välja kaks korda rohkem energiat, kui on võetud välja seni, seetõttu tema, ütleme, võrreldes praeguse SKT-ga siis, kus täna 4% panustab põlevkivitööstus, hakkaks panustama 8, et siin on nagu tasakaal olemas, ilmselgelt loob see ka töökohti ja kõike muud, ja meie energiasõltumatus suureneb ilma, et me selle eest täiendavalt peaksime maksma, usud sa seda? Kohe küsime ka saalis, kuidas nemad arvavad. Et ütleme niimoodi, et sellised eeldused, me jõuame sinna prognooside hulka, eks, et me eeldame seda, et tuleviku keskkond on samasugune nagu praegune, aga me kõik teame, et ta ei ole ju selline. Eks. Aga samas, eks, jah, mis moodi sa ikka neid tuleviku arvusti teed, kui sa ei lähtu minevikust ja olevikust. Et me kõigepealt peame mõtlema selle asja juurest, jah, isenesest on hea, kui meie nii-öelda energiabilants välismaailmaga võttes oleks positiivsem, sest siis jääks meil endile rohkem raha kätte. Aga me peame kindlasti arvestama ka selle juures, et Eesti majandus tervikuna on väga energiamahukas endiselt. Üks energiamahukamaid Euroopas. Et, ja osaliselt on seotud see sellega, et meil on see energiasektor siin sees, aga meie tarbimine ja tootmine on energiamahukas. Ja ma ikkagi arvan, et selles osas tuleb nagu päris jõuline langus, mis tähendab seda, et kuskile tuleb see energia maha müüa. Kui meil õnnestub see, siis meil bilanss läheb muidugi välismaailmaga veel positiivsemaks. Ja meie ümber on ju, meil on uudselt vedanud. Ja no, lätlased on olemaseks ja leedukad ka. Eks, et, soomlased ka importivad ikkagi. Et no jah, Soomesse saab ka müüa. Eks, et selles mõttes võiks nagu olla perspektiivi. Aga ma ei tea, kuidas see hinnaliselt nagu jookseb eks kokku. Ja teine asi, mida me peame nüüd tänapäeva kontekstis väga tõsiselt järgi mõtlema, et töökohad on väga toredad asjad. Aga me peame mõtlema seda, et meil on inimesi tegelikult 10 aasta pärast noh, töötajaid kogu majanduses üks 70 000 vähem. Nii et töökoht on loomine tore, aga mulle meeldiks see, kui kõik, kes teevad oma äriplaane, mõtleksid sellele, et minu ettevõttes töötab tulevikus vähem inimesi kui praegu. Peale kohvipausi me kuuleme lähemalt, kuidas mõtleb selle peale ka Eesti Energia, et ka see töötajate küsimus jookseks bilanssi sisse.
Ma küsiksin, kas on saalis mõni mõte, mida te tahaksite meiega jagada? Vehkige kätega hästi hoolega sellepärast, et prožektorid paistavad mulle silma ja ma ei pruugi teid kohe näha. Ja kasutage mikrofoni, sest muidu ei saa tõlkijad teie mõtteid edastada neile, kes vajavad ingliskeelset tõlget. Nii, kas on? Siin kui küsimus tuleb, ma repliigi korras ütleks, et kui me seda toodetavat, lisaks toodetavat energiat maha ei suuda müüa või arvame, et ei suuda müüa, siis me ka ei investeeri kindlasti täiendatesse võimsustesse. Ütleme, et investeerime kindlasti selle teie teadmisega, et see kaup on müüdav. See õli on müüdav, elekter on müüdav. Või ole, siis ei ole mõtet teha. Ja investeerida saab jupikaupa, see, nii et jah. Ei teki korraga ühte suurt. Paremal pool see. Niimoodi. Palun, jah. Tere, et Kalev Kallemets on Riigikogus praegu. Et küsimus selline, et praegu on nafta hind langenud alla 100 dollari barrelist. Viimase mõne kuuga on see langus olnud üle 13 dollari barreli, et see on üle 10% ja siin erinevad artiklid prognoosivad, et trendid samuti ei ole käesolla aasta jooksul ja võib-olla ka järgmise aasta esimeses pooles, et kui majanduskasv ei kosu ja need trendid ei puugi nafta hinnas osas olla positiivsed, et milline on Eesti Energia nagu arvutus ja hinnang, et milliste hindade juures tasub uusi õlitootmise investeeringuid teha ja millised tingimused peavad olema, et seda teha julgeks. Aitäh. Margus, sinu tugevusvaru. Jaa, meil on ikkagi seda tugevusvara, et me täna teeme oma plaane ja arvestusi selliselt, et need uued võimsused peaksid olema tasuvad 75 dollari juures. Siis oli barrelist. Et kui nad selle juures on tasuvad, siis meile tundub see mõistlik seda riski võtta. Ja noh, võtan tovats ka muidugi mõistliku tootuse selle 75 dollari juures ära. Et täna on see hind jah, mõnevõrra kõrgem, ta on pigem seal sajaligi, eks see tugevusvaru veel on. Mida lähemal ta sinna 75 kanti läheb, seda kindlasti suhteliselt riskantsemaks see investeering muutuks. Ja noh, kindlasti tuleb arvestada seda, et õlihind noh, on suhteliselt volatiilne ajaloos olnud, et viimasel on küll õlihind olnud võrdlemisi vähe volatiilne tegelikult, palju vähem volatiilsem kui elektr näiteks. Ja noh, eriti veel kui vaadata meile relevantses valuutas ehk siis eurodes, aga noh, selge on see, et need õlihinna kõikumised võivad olla suhteliselt järsud, suhteliselt suured ja nende vastu noh, eelkõige aitab ikkagi see, kui sa suudad mõistliku aja horisondi ikkagi endal hinnamõttes lukkuli ja venest niimoodi ära heedjida. Ja noh, kui me näeme seda, et need õlitehaste tasuvusaeg, lihtasuvusaeg on ikkagi suhteliselt lühikene, noh, siis praktiliselt on ikkagi võimalik ära teha ka selline asja, et sa selle õlihinna riski ikkagi maandad ära praktiliselt noh, kogu kapitali kulu ulatsus, et see on nagu päris võimas. No nii, aitäh. Ma ei näe väga suurt kätte, me teeme esinejate vahetuse, ärge muretsege, küsida saab veel. See oli alles teie esimene võimalus esitada küsimusi ka saalist. Aitäh, Maris, aitäh, Margus. Aitäh.